الله أكبر الله أكبر. الحمد لله العزيز الغفار الواحد القهار، وعد المتقين بجنات وأنهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب كريم تواب غفار، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه الأطهار وأصحابه الأبرار ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار، سلم تسليما كثيرا. وبعد، قصة ودوش تتحشخو زي زبجرينم زي غاغونغار كودم بسومية تيبشم دونير غونا خوبز جام جأداء فوغا كوجه قزغا قغان. Хвала Аллаху Могущественному, Всепрощающему, Повелителю всего, сделавшему этот мир местом для испытаний, обещавшему покорным Ему неисчислимые блага. شحت توخوا الله حميزة قنغم أحاغي قوغ يا بزريمام شحت توخوا محمد لابمي صلى الله عليه وسلم يبي غمرغم يجي داكو خاخوا بي أهلهمي أصحابهمي أبهم خاشا غوغو داخم يليكو أبسومي. Свидетельствуем о единственности Всевышнего Аллаха и о том, что нет у Него ни совладельцев, ни сотоварищей. Также свидетельствуем о пророчестве любимого Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и просим благословить Его самого, Его род, Его сподвижников и всех тех, кто последовал за Ним. سمن جماعت دشف غشنا تحشخو بصوري زي باش حدي حجنون تشامجا جواب دزغا حجنون تحشنا غزي كتلم دنجي مغازني خجب الله حم قريت زدي مقوام جي يرسقر الله حم قري غج. Община мусульман, побоимся Аллаха, перед которым все мы предстанем и будем держать ответ за свои деяния. Всевышний Аллах дает богобоязненным поддержку, где бы они ни находились, и дарует пропитание оттуда, откуда они и не ждали. مثل جن قد كتم لأن غير يزم غنافني شام أو مدنيم دي أبلب قرتي متجمي دي أوشاف داخهر تسوهم قاكونن أبهم قد قبسابهم دشقوفجو برزخم دشأنون. Нет среди нас бессмертных и нет тех, кто не вкусит смерть, но и после того, как не станет нас, наши благодеяния унаследуют наши потомки, и, находясь в барзахе, мы будем радоваться, что наши благодеяния служат людям, и мы все еще получаем за это награду. اللهم نخبد الدو يتعاور تصحم نخبد الدو سبب ياكو خرا تصح حرف قف ويزجمي أفرز لجو خام يبساب مودي صغيح. Больше всего Аллах любит тех, кто более полезен для людей, а тому, кто призывает людей к благодеяниям, записывается такая же награда, как и тем, кто совершает это деяние. شن جش داخل تصحم يبتما يقوم فقور قبغجما ومجخو قيمت ما هو خوخجا مقوى الدجون مدنيم زوكو فقور قتيبنان جغنو. Если дать человеку добрый совет или благое наставление, может оказаться, что ты сподвигнешь его на такое дело, которое будет приносить награду вплоть до судного дня. يسابيز شابخة الإمام البخاري رحمه الله قيوتج يحديث تكتلر دونيم قد يحنمش حوصوغك وخوار نوج حديث صنغات لترقه غشري ريا إسحاق إيدي دشأتي إسحاق تبغى دس مرجياش بيغمبارم عليه الصلاة والسلام حديث همش الشوب هجوقا وتجاهم تيوخاو جاسو زتخل فتخامة ستخن جياش وخارجي أبجي آر سيقوم دحرجي الجامع الصحيح تكثر زكوس حسن جزاشي. Имам Аль-Бухари, рахимахуллах, рассказывал о том, что стало причиной написания им его знаменитой книги.
Мы были в собрании Исхака, когда он сказал: «Быть может, кто-нибудь из вас напишет краткую книгу с достоверными хадисами от пророка, саллаллаху алейхи вассалям». Дальше Аль-Бухари повествует: «Эта идея запала мне в душу, и я начал собирать хадисы для написания своей книги Аль-Джами' ас-Сахих». إسحاق إبساشم قيحام فيبل عبد الفوق دقار قرآن الحاطة ميوزجة مسلمان هم نخبر ضد وتكل يابجر ياتخنم شحوصوغة وخوا بيبسال جابي بسال بريز بخاري زرخواتخنم هو ضده إسحاق خواتخنم دومي آخرتنا والله مغاريت. Аминь. Посмотрите, сколько блага было в этих словах Исхака. Он стал причиной для написания книги, которая является вторым по достоверности и вторым источником исламского права после Корана. И, безусловно, он получит такую же награду, как и имам Аль-Бухари, да помилует Аллах их обоих. Аминь. خرما جهتنا تبك فأجر شغي متماخور غسامي أبش حاجة قد مغانا وجغر خفسة قد جزاء أبي غنبر حابم عليه الصلاة والسلام فزريغ غنام بطاقري مجاوة. Если наступит судный час, а в руке кого-то из вас будет саженец финика, то если ему удастся посадить его, прежде чем наступит этот час, пусть так и сделает. Эти слова принадлежат посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и не оставил он блага, которому не призвал бы нас. دنيا قتجور غسامي أجار جر قبل أسامي إدانيا نبزبر غصب بي زبسا بقر غحج. Если наступил последний час, если смерть будет близко, ты все равно используй эти последние мгновения жизни для совершения добра. دنيا قتجور غسانا وجه خبسجة قيتش خوش معانو باترا أبوغو خويزجم أبنا مسار قخوري جن أبسا قيلجم. Если близок час, то очевидно, что посаженное дерево уже не принесет пользы. Но призывающий к этому в таких экстремальных условиях, неужели не станет призывать к добру при иных обстоятельствах? ديابي شاهم جه خاسر فيا لجر نوبة تقدرت الأسام كود ددو داري قاكون جبلم ياكم فجأة تقدرين نقول قاكود عننوي. Дела наших предшественников, посадивших свое дерево добра, дошли до наших дней. Подобно им, и мы должны успеть оставить что-то хорошее для будущих поколений. جابر رضي الله عنه في غش بغبارم عليه الصلاة والسلام غساهم زخو زفجو زغور زيو زغور زبغدلو زتخ قناة مجي وقف في مزاوة جيدي نغوزو جبما مقود جنوب سافا غور مدونين قتري منا وجوية بسادة بابجة مسجد يا زوا يا مسجد ملك خالحا يا زين شاهم بابجة ونا غاشا كوري يا غوفا يا غوب يا ثمج يا زوا صنر كود وكوي قديمة. Джабер, да будет доволен им Аллах, отмечал, что не было среди состоятельных сподвижников ни одного человека, который бы не оставил свой вакф. Говоря иначе, дело, которое не пропадет вплоть до конца дней. К примеру, строительство мечети, или покупка дома для сирот, или прокладывание дороги, сооружение моста. Подобных дел много было бы желания. الله تعالى نتخم قريتار الزغاصمي الزغاص رزتخم غاص زبجان خشفن هدو أو دزبج الله حمر بدي الحاجة. Община мусульман. Несмотря на то, что Аллах дал человеку только одну жизнь, Он дал человеку возможность приумножить ее многократно. غاص رياستمي صبصو شبهم دنيا متتنرام أتوا صبصو معنا يأو ويسبب تخم يجو وإذا فجر ويش حوي بن حمي فجرة أدري حمي أكلاسو بدوني متتنرا. Жизнь – это все же не просто проживание, а осмысленное, полезное действие, с пользой для себя и для других людей, распространение своих возможностей далеко за пределы своей семьи. في سبيل أنا قد غابشتما صخور يزرم دنيا يخجمي
يفر مدونيم قتينما على جريب الصوم مدونيم تيتم خدورا أدري وزيش حقوق فجأة قزوة مغوخر عرض العام خدا يجبستو بسوى زغش خشمي. Если судить с этой стороны, если не станет человека, а его добрые дела останутся, он будто и не умирал. А кто живет только ради себя, уже мертв, хотя ему и кажется, что он живой. زي هو من دجون بدأ زهي بدأ زمانم تخوم مراد خي أقديمة فقد يجباهم قدينا فنو سج حاجة جبما فزر عجا أعمال الهر أما بسمها قد خوا. В наше время, как никогда прежде, если у человека будут благие намерения, он может оставить после себя много хорошего, так как появилось множество приспособлений, расширяющих границы возможностей. جشاب خقد رب وحنون وبقي جا ما بسمها رفجع غزا سبب حمتي وخاو. أبجا بسافة غزحهم أبجا تخم سبب يخخم أبجا دين أخر داخو زغاقواتهم أبجا الله حرزخم فوق يزغشاغهم يزا الله حميزخر فوق يزغشاغهم تيوخاو. Можно привести множество примеров использования современных инструментов в благих целях. Людей, которые используют их, зарабатывают награду, помогают людям, призывают к исламу, используя их, прививают людям любовь к Аллаху и стремятся вызвать любовь Аллаха к людям. يوجد دوي حديث داخل يستوي خجارة جاء عليه الصلاة والسلام إذا أراد الله بعبد خيرا استعمله الله حمسكم مرادف قفيشما أرقي غسبب داو غزري غسبب يا رسول الله وشي وبشجم مثل يبجا أو خف إلى جنر قريغا خطل ريا. Об этом говорится в одном из прекрасных хадисов. Сказал благородный посланник, саллаллаху алейхи вассалям: если Аллах желает блага для человека, Он его задействует. Как это, спросили люди? Пока тот жив, Аллах наставляет его на совершение благих дел, ответил он, саллаллаху алейхи вассалям. أخف لجن مراد دي أقديمة أخفر الشباغ وزمان تابر قبل غازي الله حمد وزن شرب صوري دني غس دنا سانوجي أخف قد لجفن هدو مراد دفرة قارورة الله حمد قديد. Аминь. Если у нас есть желание совершать добро, то приблизилось то время, когда благодеяния приумножаются. Пусть Аллах поможет нам дожить до этого в добром здравии. А если мы доживем, то просим у Него благих намерений, сил и возможностей для осуществления задуманного. آمين.